Da'yietv Hungh Douh 500 hietc wuov pin ninh nzaangc jieqv. Yu^ndaa nyei hungh, Aa^mbi^yiem, beiv mangc Da'nyeic Zunh Doic Douh 13 zaang, da'yietv yiemc, da'14 zaang, da'yietv yiemc, 15 zaang, da'yietv yiemc. Naa^mbetc nyei dorn, Ye^lo^mbo^am, zoux hungh 18 hnyangx wuov hnyangx, Aa^mbi^yiem faaux weic zoux hungh gunv Yu^ndaa. Ninh yiem Ye^lu^saa^lem gunv 3 hnyangx. Ninh nyei maa nyei mbuox heuc Maa^aa^kaa, se Aa^mbi^qaa^lom nyei sieqv. Aa^mbi^yom baamz zuiz hnangv ninh nyei die baamz nyei yietc zungv zuiz. Ninh maiv ziepc zuoqv nyei zoux bun Ziouv, ninh nyei Tin-Hungh, hnangv ninh nyei ong-taaix Ndaawitv nor. Mv baac weic Ndaawitv Ziouv, ninh nyei Tin-Hungh, bun ninh maaih fun-faqv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. Ziouv oix bun ninh maaih dauh dorn nzipc jienv ninh zoux hungh yaac liepc wuonv Ye^lu^saa^lem. Weic naaiv, weic zuqc ziux Ziouv mangc Ndaawitv zoux duqv horpc ziangh seix, ninh yaac maiv bungx ndortv Ziouv nyei yietc diuh leiz-latc. Cuotv liuz Hitv^tai Mienh, U^li^yaa wuov dauh, wuov deix sic. Ye^lo^mbo^am caux Le^ho^mbo^am mborqv jaax nyei sic yiem Aa^mbi^yom nyei seix zeiv yaac nzipc jienv mborqv. Aa^mbi^yom zoux liuz zengc njiec nyei yietc zungv sic caux ninh zoux nyei yietc zungv fiev jienv Yu^ndaa Hungh nyei Hungh Douh Daan. Aa^mbi^yom caux Ye^lo^mbo^am zanc-zanc mborqv jaax. Aa^mbi^yom guei seix mi'aqv, yaac zuangx jienv Ndaawitv nyei zingh. Ninh nyei dorn, Aa^saa, nzipc jienv ninh zoux hungh nzaangc jieqv. Yu^ndaa nyei hungh, Aa^saa, beiv mangc Da'nyeic Zunh Doic Douh 15 zaang 16 yiemc, 16 zaang da'5 yiemc, da'9 yiemc. Ye^lo^mbo^am zoux I^saa^laa^en nyei hungh 20 hnyangx wuov hnyangx, Aa^saa faaux weic zoux Yu^ndaa nyei hungh. Ninh yiem Ye^lu^saa^lem gunv 40 hnyangx. Ninh nyei gux nyei mbuox heuc Maa^aa^kaa, se Aa^mbi^qai lomc nyei sieqv. 11. Ziouv buatc Aa^saa zoux duqv horpc hnangv ninh nyei ong-taaix Ndaawitv zoux nor. 12. Yiem deic-bung-zaangc zienh nyei dorngx maaic buonv-sin nyei m'jangc dorn, ninh zunc cuotv mi'aqv. Ninh yaac zorqv ninh nyei die zoux daaih nyei miuc-fangx guangc nzengc. 13. Ninh yaac tuix ninh nyei gux nyei mengh hoc maiv duqv zoux hungh gux, weic zuqc ninh zoux norm a'mangc gamh nziev haic nyei Aa^se^laa zienh nyeiz nyei fangx. Aa^saa yaac goix wuov dauh miuc-fangx dorh mingh taux Gitc^lon Ndoqv buov. 14. Mv baac yiem hlang zaangc zienh nyei dorngx ninh maiv zorqv nqoi. Maiv gunv hnangv naaic, Aa^saa yietc seix longc nzengc hnyouv ziepc zuoqv nyei gan Ziouv. 15. Ninh zorqv ninh nyei die weic jaauv sung laengz ngaengc waac nyei ga'naaiv caux ninh ganh jaauv sung laengz ngaengc waac nyei ga'naaiv, caux jiem nyaanh caux jaa-dorngx dorh mingh Ziouv nyei biauv. Aa^saa caux Mbaa^aa^caa mborqv jaax. 16. Yiem Aa^saa caux I^saa^laa^en nyei hungh, Mbaa^aa^caa, zoux hungh nyei ziangh hoc ninh mbuo zanc-zanc mborqv jaax. 17. I^saa^laa^en nyei hungh, Mbaa^aa^chaa cuotv mingh caux Yu^ndaa mborqv jaax. Ninh ceix Laamaa Zingh daaih wuonv nyei weic dangv jienv, maiv bun haaix dauh bieqc mingh. Yu^ndaa nyei hungh, Aasaa nyei deic. 18. Aasaa ziouc zorqv yiem zaangc Ziouv nyei biauv caux hungh diex, hungh dinc zengc njiec nyei yiem jiem nyaanh, yaac paaiv ninh nyei jien mingh taux Ndaa^maa^gatc Zingh, Tapv^lim, Mun nyei dorn, He^si^on nyei fun, Silie Deic, Dongh Deic-Bung nyei hungh, Mben^haa^ndatc. 19. Ninh gorngv, Tov meih caux yie liepc ngaengc waac hnangv meih nyei die caux yie nyei die liepc ngaengc waac. Nor, yie fungx naaiv deix yiem jiem nyaanh mingh bun meih. Tov mingh tiuv meih caux I^saa^laa^en nyei hungh, Mbaa^aa^chaa, liepc nyei ngaengc waac weic bun ninh leih nqoi yie. 20. Mben^haa^ndatc muangx Aasaa Hungh nyei waac ziouc paaiv ninh nyei baeng-bieiv mingh mborqv I^saa^laa^en nyei zingh. Ninh mborqv hingh I^yom, Ndaan, Aa^mben^mbetc^maa^aa^kaa caux Kin^ne^len Deic yietc zungv caux Napv^taa^li Deic yietc zungv. 21. Mben^mbaa^aa^chaa haiz naaiv deix sic cuotv, ninh dingc maiv caux Laamaa aengx tuix mingh yiem Ti^laa^saa Zingh. 22. Aa^saa ziouc njiec lingc hatc Yu^ndaa Deic-Bung nyei zuangx mienh mingh bienh Mbaa^aa^caa longc ceix Laamaa wuov deix la'bieiv caux ndiangx mingh, maiv maaih haaix dauh maiv zuqc tengx zoux. Aa^saa Hungh longc naaiv deix la'bieiv caux ndiangx ceix yiem Mben^yaa^min nyei Ge^mbaa caux Mitv^baa Zingh. 23. Aa^saa gunv nyei ziangh hoc zoux liuz zengc njiec nyei sic. Ninh nyei qaqv zoux cuotv nyei yietc zungv sic caux ninh ceix nyei zingh fiev jienv Yu^ndaa Hungh nyei hungh douh daan. Mv baac gox daaih nyei ziangh hoc Aa^saa nyei zaux maaih baengc. 24. Aa^saa ziouc guei seix mi'aqv, yaac caux ninh nyei ong-taaix mbuo zaangc jienv yiem ninh nyei ong-taaix, Ndaawitv, nyei zingh. Ninh nyei dorn, Ye^ho^saa^fatv, nzipc jienv ninh zoux hungh nzaangc jieqv. I^saa^laa^en nyei Hungh, Naadapc. 25. Aa^saa zoux Yu^ndaa nyei hungh da'nyeic hnyangx. Wuov hnyangx, Ye^lo^mbo^am nyei dorn, Naadapc, faaux weic zoux I^saa^laa^en nyei hungh. Ninh zoux hungh gunv I^saa^laa^en 2 hnyangx. 26. Ziux Ziouv mangc ninh zoux waaic sic, ninh ei jienv ninh nyei die nyei za'eix yaac baamz zuiz hnangv ninh nyei die nor, ziouc bun I^saa^laa^en Mienh caux jienv baamz zuiz. 27. I^saa^kaa Mienh, Aa^hun^yaa nyei dorn, Mbaa^aa^caa, daav za'eix hoic Naadapc, ziouc yiem norm Fi^li^saa^die mbienv zuangx bung oc. Ndie Mienh nyei Zingh. Gipv^mbe^ton daix ninh. Wuov zanc Naadapc caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh weih jienv Gipv^mbe^ton oix mborqv wuov norm zingh. 28. Aa^saa zoux Yu^ndaa nyei hungh da'faam hnyangx. Wuov hnyangx Mbaa^aa^caa daix Naadapc yaac div ninh zoux hungh. 29. Mbaa^aa^caa yietc faaux weic zoux hungh. Ninh daix nzengc Ye^lo^mbo^am nyei douh zong nyei yietc zungv mienh. Da'faanh haih tauv qiex nyei, maiv liouh yietc dauh cuotv singx maengc. Ziux Ziouv longc ninh nyei buoz, Si^lo Mienh, Aa^hun^yaa gorngv nyei waac. 30. Weic zuqc Ye^lo^mbo^am baamz zuiz, aengx bun I^saa^laa^en Mienh caux jienv baamz zuiz, ziouc zuoqv Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, qiex jiez. 21. Naaiv Naa^ndapc gunv nyei ziangh hoc zoux liuz zengc njiec nyei sic caux ninh zoux nyei yietc zungv fiev jienv I^saa^laa^en Hungh nyei Hungh Douh Daan. 32. Yiem Aa^saa caux I^saa^laa^en nyei hungh, Mbaa^aa^chaa, zoux hungh nyei ziangh hoc, ninh mbuo zanc-zanc mborqv jaax. Nzaangc jieqv, I^saa^laa^en nyei hungh, Mbaa^aa^chaa, yiem 33, yiem Aa^saa zoux Yu^ndaa nyei hungh da'faam hnyangx wuov hnyangx, Aa^hun^yaa nyei dorn, Mbaa^aa^chaa, yiem Tilaa^saa Zingh faaux weic zoux I^saa^laa^en Mienh nyei hungh, yaac gunv 24 hnyangx. 34. Ziux Ziouv mangc ninh zoux waaic sic, ninh ei jienv Ye^lo^mbo^am nyei za'eix zoux, yaac baamz zuiz hnangv ninh nor, bun I^saa^laa^en Mienh caux jienv baamz zuiz. Tov meih mbuo tengx yie chia sẻ oc. Meih mbuo chia sẻ nyei mienh yaac Tin-Hungh oix ceix fuqv meih mbuo oc. Maaih cong-mengh maaih noic nyei doqc oc.